KSA Inglong Pho Tum Karbi Anglong Pen Meghalaya Ahoy Kahumri Dam R2 Bonglong Dera Arlong ME School Along Rada Tumpen Thengpi Arong Ki E Karbi Employee Association Atum Penteke Langjun KSS Junel Cultural Complex Rasinya Klamalong Thengpi Aklim Ki E Ada bertalong pen libertad hanbang thare harmony be non bertang ron pen arjik tha Karbi Anglong Autonomous Council CM Tiliram rong hang ari theng pen Dipu rong thang along Kido Jagannath Temple along 2018 anikan abha Jagannath Road Yatra Jakong ne phai krepli arni kangpu pon aberta karnews along berta nangle India dang pipenan parta sominar adang along Jagannath Rath Yatra katalon along Pachitong Dunsi Karbi Anglong along Supidi folong Jagannath Rath Yatra aliralon pen katalon duna birta nangle Karbi Anglong Autonomous Council abitungatu Difu rong thang Jagannath Temple along apor ateng pali damsi aprang si kardom kardia sailong Pado Ponder Ningkar isipen katalon pon Jagannath Rath Yatra Karbi Anglong Autonomous Council CM ariding pen ingpu ponno Jagannath Rath Yatra ke paman pon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Amar Singh Tiso MSC tu Mongol Singh Timung Dorsing Ronghang Ram Singh Timung Abarim Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Mati MSC Horan Singh Bepen Chenglok pen anatum chetong dun Halapu Difu Barowari Mandir along ta Ongdunga bang phubang phiatum chitodun si aliralon pen Jagannath Rath Yatra mesen pen katalon punam birta kripton long KSA Inglong Pho Atum Pen West Karbi Anglong Meghalaya Aduya Hoy Kedai Along Meghalaya Sor Sabuna Along Wang Pen Karbi Anglong Autonomous Council Pen Ketar Atar Pangthek Phalong no si Alang tum mati Meghalaya Sor Atar Pangthek Nangatar Adimalong Kahumri Dam Abirta Jakong ni phai krepli arni kat news along birta nangle Kidam tang jakong ni phai kep arni Meghalaya Sor Wang Pen Sabuda Along Karbi Anglong Autonomous Council Pen Ketar Atar Pangthek Phai nutikang si Meghalaya Sor Ame thang along lepu nang cikam lapen alang tum atar pangthek nang talo laso aputa KSA amai pu bijoy be kapingkhat ateng pen kahumri dam si hala dakke do arara tum pha chingki chethan tekan lapen laso aputa Assam Sarkar lapen Meghalaya Sarkar atum chingwai serak nang ji pusi KSA amai pu bijoy be pen kehang pasu anparta ahoy malon kido arara phan thangnat pasek saklong le lapen law and order atum sitame methang asa kacheklem pameji aphan KSA Inglong Pho atum pen kehang padu Meghalaya lapen Assam border jitu dispute aputhak itum keneji kang tung lambang lapen je itum kevang jian istame la so lambang chief minister afan stame ke chetong patoji lapen ke itu border dispute aputhak ke damtang 2017 ningkan jitu Assam government lapen Meghalaya government chief minister ambo itu chingbai hala bangso 12 differences areas itum ke thek longbom haso Assam government lapen Meghalaya government ambo 12 differences areas ke du Karbi Anglong long ke parlu jitu Khanduli lapen block 1 lapen block 2 la so long le bang ke Karbi Anglong long plus jitu 12 differences area long pen padar nahi mate pavedat nahi bare dillet nahi pus dil tum kidiman pon bang padolo bosi tamne ke dam tam penang aning kan pen jitu Khanduli mate jitu block 1 block 2 area jitu border long jitu Meghalaya aso encroachment nang du mante hada border long amri tuman kachenek ka holu nang padu lapen border long development ka aputha ke patora halaya huya kam bang ke non hejong stame nang duko asonti mandelo non hejong so astame jitu Karbi Anglong jitu signboard Karbi Anglong pen kata signboard itu Meghalaya so jitu government pen jitu initiative en si hada jitu public tum pen phalang da asila sona agotuna si dobom putel dadak bang ke communion class nang doji achang bang nang duko po lasi jitu board jitu state ambo jitu understanding haso understanding itu atmosphere bang na henu dak asini tum kiti man bang lalo je non mat Assam government abe Meghalaya government bang so kaching bai border dispute apta kaching bai bang tong se kot pen do serak nang ji lapen ke border amuni tum bana ke chennai ke bang ke non mar ing ton nang ji West Karbi Anglong District R2 Bonglong Dera Arlong ME School along Jakong ni phai krepli arni thengpi arong ke asai kedeng abirta kad news along inu cherok tok abang pupen birta nang pale thengpi awete munit rengre thengpi dolote lasi munit rengje bangso alam the munthi ponsi chesong kiripo ME School Dera Arlok along
school apai bari arlo lapen hidi komchen adim an along kidam tang jakong ni pai cricket thom bhomta ar nila bangso arong arat thur pakpen thengpi arong ke asai dengpon bangso asai along devdaru lapen bukul hai hui athengpi arong si ke epon pusi chinidun thengpi aklim ke e mojari rong pi lapen don sing be atum si rabdun no pusi chethan Ini ladak aku bonglong LP school lapen ME school la thengno kapathu aklam along lapen ke school boundary arlu along thengpi ki som asai ladak aku bonglong village committee village development committee asai hin pensi la sai deng pono la pen ke la sai along nang sirap na situ dun bate nang kerap dun ni la thing pia klim kado kawe amukha donation nang pidun abang phu bang phi atum ME school la long athan bang muhuri rongpi alang chai nu lo la pen aku adun na serabun thudu thulang dhon be alang dia bang ke language teacher stami alang di hin pen stami serabun lo atheng pia clean alang litum nang pi pen nang rabdun pen tadak atu bonglong don thong kera tho throk arat chingrum si kado kawe lahai pai kang pai pen chenglok ki som pen chenglok ke arat atum si ni cepadu pon lo la pen ke la so theng PPE ki som pon nil tum kachimat ha pon abang ke la son lo je nil tum ke mang pon bang ke je isi bang ke theng pi theng prang hormu ke ki som ke kenang so non malang support phan betamo inton ponik sina আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে জুতি লগা আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্জ সৰিয়হৰ তেল স্বাস্থ্যসন্মত বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্জ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্জ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্জ ৱাটাৰ Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo lasinang litum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesire alang hithi kulat along longpon ikji kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam thu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji Dehna mupi putot bertalo wangthulo tike langjon cases junal cultural complex Rasingja aklam domoka along jakong ne phai krepli arni karbi employee association domoka junal committee atumpen patir pc thengpi aklim ke asai kedeng labangso asai long cases tike langjon ahawar amai lapen ruptalin asengkan kirip tirikam amai ahin penta cherabdun bangso asai angdeng ke amai phu dhuniram hanse ke domoka jun achun bang sarsing taro KCS tiki langjun jun amai phu turun taro KCS tiki langjun jun achun bang moheswar tokbi lapen tiri kam amai phu bora sing taro lapen chun bang sarsing terang atum ta chetong dun pen cultural complex Rasingja aklam dongmuka along thengpi arong ke asai angdeng along cherap chitudun paprangsi asai ke deng pon thega pot alang ni tuma phan ni tuma hin pen ning kangsam ning aklong pen ka churu pajir pon lo lason thak thaksi karbi ajutang kacing hon bang putin sitami dublo tangte karbi ajutang kacing thur je phan ning thepik lapen ning arong pik asailo lasi nilitum suri alang tum phan kachuru
pajir ponlo karbi employee association ahin aphan itung tekelang jonel ahin pen kachuru ning aklong pen pajir ponlo Dipu rong sopi Haiti along jakong ni phai kripli adap por phai kepra achitim apor malong Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagot Singh iti arideng pen American tourister akulat kangpu birta ka news along birta nangli labang so kulat kangpu pon along pen an dipu rong sopi along kulat ki biatum chetong dun lapen bang so kulat impudet pen EM ing pensi American tourister abek kinam ponceng abang phulu alang lipan American tourister akulat ahempu bola roy ningkang sampen mesen American tourister abek pidun puta birta long dun ada birta bangla pon sikang ton pon iglo domi thakme kardon